Teşekkür ederim. Şöyle yıl sonu yani 38-39 belki hani Merkez Bankası çoğu zaman açıklamasının yani geçtiğimiz yıllarda da bunu görmüşüzdür. Açıklama normalde mesela geçmiş yıllarda da yıl sonu beklentisi 20 olur. Bu 25 olur, 23 olur. Mesela normalde son yıllarda yani 2-3 yıl öncesinden bahsediyorum. Tahmin edilenin her zaman yukarısında olur. Yıl sonu açıklamasının rakam olarak dolar euro seviyesi. Yani buranın netini tabii bilemeyiz ama 38 lira civarında bekliyoruz biz de yıl sonuna doğru 38-39 belki de 40 lirayı bulacak. Bunun net konuşmak tabii zor olur. Ama yani beklediğimiz rakamlar ortalama.